Media takhuk chwngno kha kaham tei hamjakmai rwui ang kok thaisa thainwi sanani bagwino tini nongni bwskango ma phai. Siya bujiya wino kok samani thikya, tei direct ano shoot khlaimani chaya hinwi je samani, ebong abono logibo je Sudip Rai Burman Bidhan Sabha kok sama bai ang samani aboni bisingo kwthalaijak tongo rok hinwi je samani, oborokno tini phirokna bagwino ebong kisu tothyo nongni bwskango tubui sanani bagwino ang tini nongni bwskango ma phaikha. Norok jotono saimano, Montri Bikash Debbarma tini se porjonto kwbangma press meet khaikha, media ni bwskango kok sakha, social media ni bwskango kok sakha. Aboni bisingo tini se porjonto ang norokno sao, nongni jara YouTube ba TV channel ba social media norok tabse porjonto je norok news cover khaimani, a news no norok bar bar teisa nai naidi, tini se porjonto bo sothik babe tothyo data tini rimaya kho. Kungphuru sao 30,000 no scholarship rijakha, kun dino sao, miya saokha 34,000 no riukha, olo kai saokha 30,000 no riukha, mane bini kun thik kwrwi. Bwswk jona taklai bosoro 2023-24 bwswk jona scholarship apply khaikha, aboni kun sothik tothyo kwrwi. Bwswk jona tabse porjonto scholarship, aboni bo kun tothyo kwrwi. Bwswk jona maya kho, aboni bo tothyo kwrwi. Bwswk ta Aadhaar card invalid, aboni bo tothyo rimaya. Bwswk ta fake income certificate, aboni bo rimaya bo. Hingkha bo je ekta doptorni montri, bini thani joto tothyo tongwi sanani kok nangmani bo, tangwi bo saimaya. Omo khe bini bethoya. Bo tothyo bhitti bo minister bo sana nango. Bini doptor, director tongo, secretary tongo, joint director tongo. Borno sakano sab saboni tothyo ridi. Abo ang nongni bwskango sanani naio je bwswk jora taklai bosoro 2023-24 chini total scholarship ni bagwi ST student rok total apply khaikha 35,665 jona. Tabwswk jora scholarship mankha 30,536 jona student, mane bwrwi chwla borok joto mankha. Total tabwswk jora mankha 5133 jona student tabwswk porjonto manya kho. Aadhaar card invalid abo 246 jona, fake income certificate 122 jona. Hingkhe tabuk chwng nukha je ST student rokni scholarship apply khainani tarik wngkha 31 tarik October 2024 porjonto. SC rokni student ni scholarship apply khainani 31 January 2025 porjonto. Hingkhe SC rokno se jodi 31 January 2025 jora rimano hingkha khai, tini ST student rokno tangwi riwi maya. O bisoyo mananiyo montri mohodoy Bikash Debbarma tang kok thaisa phano saya, bukhuk khasukjak. Tangwi bo boba wng tongo, data rokno bo tothyo rokno tangwi srai srai khe sai maya bo. 5133 jona ni bisingo Aadhaar card invalid ang romwi nakha 246 jona. Fake income certificate 122 jona, obono bad diwi baki no nwng tangwi tabuk riya. Bongni to document jotono already thik wng thangbaikha, upload bo khaibaikha. O cherai rok tangwi tini hoirani wngwi tong. O data no bo tangwi ri maya. Ar jodi Aadhaar card invalid 246 jona wng tongkha khai, o 246 jona ni mung no tikhlaiwi tangwi nwng bo SDM ni under o, bo sub division ni under o, a SDM no chithi swiwi borok no mono data kha update khaidi hinwi nwng sai maya. Nini doptor tangwi sai maya. Aboni ki, aboni dai sabo nini doptor ya da? Aboni nini ya da? Nwng tangwi dik nirdeshona rimaya? Fake income certificate tangwi wngkha, aboni inquiry khaina daityo. O 122 jona bad duita baki no to ri baidi. Miya student, tini bo student no bang kok salaikha. Borok to already bongni je Aadhaar card, iko Aadhaar card hindi nini abo invalid wng tongmani, abo jotono valid khai borok upload khai rwbaikha. Ridi nwng borokno tangwi rimaya. Tabo 2023-24 ni kwbangma cherai nini scholarship maya kho. Ebo nongno data rikha bwlai 5133 jon maya kho. Hingkhe 2024-25 ni bahai khe apply khainani 2023 ni se 24 ni scholarship maya kho, kai 2000 nini 24-25 ni khe bahai khe khainani. Bo oro kok saokha tei kaisa tamo wngkoni system ni bepar o kok saka bo. Tamo National Scholarship Portal bai tabuk ma khainai. Ang mani nakha bini a kokno. Kintu miya director bai jokhon chwng meeting khai phuru chini committee kaisa tongo, je assembly ni kaisa committee tongo, abo wngkha Committee on Welfare of Scheduled Tribe. Aro 11 jona member, chairman wngkha Pramod Reang. O committee o jokhon thangwi director nang singkha, o tothyo rokno ang tikhlai nai mankha. Hingkhe tabuk ani kok wngkha, jodi 31 October jora bisingo jodi chini borok apply khai maya khai, Jara apply khaimani bongni bobisot tamo wngnai? Tini nursing porinai marksheet maya kho. B.Ed porinai nursing wngkha marksheet maya kho. Bo to apply se khai maya kho. Tamo wngnai? Ar je tabuk scholarship 2023-24 ni maya kho. Borok to 24-25 ta apply no khai maya. Bongni bobisot tamo wngnai? O beparo mananiya montri mohodoy, nwng tamo yapri romkha? Tamo initiative nakha nwng montri hisabe o doptor ni? Aboni bagwi no ang sao, nwng abono jodi thik babe naikolwi maya hinkha kai, nwng o doptor no yakarwi ridi, tei kaisa kaham khe chalok manai no sadi. Bo abono tum khwlajak kha, direct suit, tamo direct suit, ekjon MLA chief minister no resign khainani bagwi dabi khai mano. Khainani khai bo chief minister ni bepar. Chwng dabi tisai mano abo. Jekunu abo birodhi hinya, sorkar dolo tongo bo chwng tisai mano. Aboni karon nwng a doptor no chalok maya khe nwng abono romwi tongnani to nini wngkha kwrwi ble. Odhikar kwrwi nini. Ekjon MLA jekunu dabi khai mano, bini rights tongo, bini odhikar tongo. Bo saka bo samani chaya, bujiya sujiya. Ang bo bono bujiya buji tabuk nwng khana di, o media ni bwskang twi ang sao nwng khanai nai di, bo bono ang bujikha, buji ang database da rikha. Nwng agi je press meet khaimani, miyaswk jora nwng social media je samani, nwng aro database hisabe da saka, bwswk mankha, bwswk maya, bwtwi koro, nwng tothyo bhittik da nwng saka. Ang tini je samani obo tothyo bhittik da, nini director no bai swngwi nai di. O tothyo miya director no rio, ang riya. Karon omo ang saimanani kok ya. Boro ang siya wngkha ba? Boro ang siya wngkha? Boro ang bujiya wngkha? Nwng sadi. Uchit, sudu nwng doptor yakarna nwng montri ni resign khai sao. Nwng maya. Nwng resign si rina nango. Nwng omo thik ya nwng. Tarpore nwng tabuk SC rokni khai 2025 jora, eko 25 ni 31 January porjonto nwng rikha. O beparo nini kunu initiative kwrwi. Nursing porinai, B.Ed porinai apply khaimaya, bini bagwi nini kunu wngkok kwrwi. Hinkhe o bepar no bo bini kunu initiative kwrwi. Tei ang tabuk sanani naima muchungmani hinkhe kai mo, tei kaisa guruttor obhijog. Omo wngkha NIT o. NIT o porinai 15 jonani scholarship bisi rang hap thangkha po. Tabuk student rok bo bai malai thang sao kheto phalwi abono rang ma sunai. Officially ni tribal welfare department ni, tribal welfare department ni iko nar nai di. Iko chithi rohoka NIT o. Iko chithi rohoka. Marksheet, borokni marksheet ta ridi. Bongni tei apply khaina sujug ta ridi. Borok tabuk sujug khai, iko maya apply khai maya. Scholarship ni bagwi. Bongno wngkok khai tonwi rijakha. Iko borokni. Hingkhe khe iko borokni 15 jona ni ko list. Tini ani thani phaikha, ang chithi swikha, mananiyo montri no chithi swikha, o 15 jona borokni cherai rok. Jehetu nwng rang hapkha, ek mas ni pore se bongno aro notice sogwio. Je rang bisi hapkha hinwi. Jekhane nwng rang bisi hap thangkhe loge loge no bono notice riwi, bangko wi nwng khaima khaima ek mas ni por borok khoros khai paikha. Tabuk o gorib bongsoni cherai rok tam khe o rang no sunai. Boni kheto phalwi se ma sunai po. Hwnkhe nwng scholarship se maya. Abo kok wngkha ekjon minister ni, abo kok wngkha. Ha? Ekjon minister amtwi kok sawi da man. Bini protocol o achugwi, a protocol o achugwi, montri seat o achugwi, ba kok sai da man student rokno. Kwbangma satai tongo je bo saka je be 1400 koti takani. Ekjon MLA je kun bisoye subject o kok sai mano. Rights tongo bini abo. Abo World Bank ni tei kendro sorkar ni rang sok paimani abo bisoye ang sai mano. Miya ba sab saka, chini committee o ang saka je Tribal Welfare Department ni hoite tabuk porjonto o je 1400 koti taka bo Bidhan Sabha kendro bwswk kai khoros khlaijak kha Tiprasa ni hamkrai ni bagwi aboni tothyo ridi hinwi. Aphuru director sir sa chwng Bidhan Sabha kendro babe rimaya, block hisabe chwng rimano, block bhittik chwng rimano. Tab ani kok wngkha, o 1400 koti taka ni somporke ki ang ekjon MLA, ekta Bidhan Sabha kendro ni MLA hisabe jonogon bai protinidhi hisabe ang khe swngnani khomota kwrwi? Bo sai de makha je ekjon protinidhi ni tam tamo khomota tong, tam tam sanani odhikar tong. Bo nije saimiya, kichu bujiya. Ar ekjon protocol o tongwi, ekta minister o tongwi, ekta party ni flag khasiwi, Kun ekjon bidek no nipat jak, omuk bidayok nipat jak mung khuwi slogan di maya. Unparliamentary word use khai maya. Naki ani o miya uko 1400 koti taka je World Bank ni bisoi saman naki Sudip Rai Barman ni wngko bai kok saman bai naki jukto tong pho. Tamo jukto tong? Sudip Rai Barman je issue no tei bini against o saka, o issue bai o issue tam parthokko tong? Bo Sudip Rai Barman ni against o case khainani kok saka, tang case khailiya. Tangwi case khailiya bo. Tinsi poino siring siring thangkha. Ang challenge khai sao. Nongni media, Kokborok channel ni media no ang challenge khai sao. Mananiya montri no. Hadi discussion khainani, hadi talk show khailai di. Open ground to student ni bwskango, jotoni bwskango. Hadi challenge khailai nai. Scholarship ni issue no twi, suda ekta subject no twi no challenge khai salai nai. Je scholarship no nwng bwswk si, ang MLA Ranjit Debbarma bwswk si, hadi talk show o challenge no nang rio. Hadi salai nai. Nwng bo data twi phaidi, ang bo data twi nokhran. Phaila. Himot tongkhe nwng phaidi, salai nang bai. Sutorang amtwi kokrok bini samani bo chaya. Bo ekjon montri, bo songjoto khai kok sana nango. Marjito tongna nango bini. Obo thik ya bo samani. Je ang 1400 koti takani satini naki Sudip Rai Barman bai ko tongo. Obo twi kok. Sutorang ang bono sanani naio, je kono bisoi no dojjo romwi samung tangna nangnai. Nwng o scholarship sara Uttor Purbanchalo kono state o, sara Uttor Purbanchalo kono state o kono jamela wngya. Tripura o SC community ni scholarship apply khaitini kono jamela kwrwi, OBC ni kono jamela kwrwi, sudu ST student ni o je Jonojati Kalyan Doptor simi, Tribal Welfare Department simi tangwi jamela wng. Tangwi nwng bono somadhan khairi maya. Joto minister kono problem jokhon face khaio, loge loge no solve khairibo. Tangwi nwng khai maya? O sadharanto Tribal Welfare Department o? Omono proshno, omono bo clear khaina nungthun. Sir, tei kaisa bini je samani abo wngkha SDM haba nok rogo je nini family income o je 2 number swnamjak mani, 2 number ni through tei khe se ama khe scholarship chwrai rokno habya hinwi sao. Hingkhe obono 2 number swnamjak manle nini bahai chajak manle bo wngtwi tong? 2 number fake tabuk jesphano apply khaikha. Identify khaikha bwswk 122 jona. 122 jona no bad di tondi. Kintu tei 513 jona ni bisingo 122 jona bad di khai tei nwng 5000 no, 5000 no nwng tangwi riya. Borok to fake, eko income certificate joma riya bole. Tang nwng borok no khai riya, borok khe tangwi kwchai tong. O ba 122 jona ni bagwi borok khe tang punishment mannai. Bono khe tangwi nwng kwchari tongni, nwng abo se sagra di ano. 5001 jona borok tangwi o tamo oporadh khaikha. Nwng ano sadi. Nwng abono khe tangwi nwng kok khai maya. Srai srai sadi ta nwng. Khe nwng cherai rokno tini khana phaidi, khana khe hapnai, soni khe hapnai, 25 tarik hapnai, 26 tarik hapnai hinwi tangwi nwng sa. O Gondasorani, o Samununi, o Sabrumni, o Risomukni, o Damsorani phainai rok hoirani wngya diba? Kosto wngya diba, rang khoros thangya diba? Aboni bagwino srai srai. Ar taisa ang sao, data bhittik jokhon chwng news ni bwskango ba lukuni bwskango kok sana thangkha khai toitho bhittik sakai sao. Tabuk ang nono poriskar sai rikha je bwswk jona student apply khaikha, bwswk jona scholarship mankha, bwswk jona tabuk manya kho, Aadhaar card invalid bwswk jona, fake income certificate bwswk jona, ST rok bwswk jora apply khainani sujuk tong, SC rok bwswk jona apply khainani sujuk tong, omo tabuk khe National Scholar Portal bai NSP bai da khaijagwi tong, na PMS bai da khaijak tong, tei kaisa chini omo sujuk tongo tamo direct beneficiary transfer ba DBT bai bo chwng khai mano mono apply. O sujuk rokno tangwi bo srai srai khe saya. Sana nango. Eke kai o je 15 jona NIT ni je satro rok ni account o bule phano bini abo to satro ni bule borok no kobnai. Ke tabuk rang hapkha nwng borok no tabuk rang refund khaidi. Abo chesta khaikha kai ni Tribal Welfare Department jara bul khaikha nwng borok no punishment khaigra di. Borok no sasti rikha di bo bul ni. Borok ni beton no tang khlai di bini bul khaimani. Nwng o satro no tangwi jaga phal di hinwi nwng borok no nung nungwi sai tongkha ba. Loan nawi sudi hin tongkha ba. Abo to nwng montri hisabe sai manya. Nwng borok no onurod khaikha nwng aro bule hap thangkha, norok abo phirok rikhai chawana. O ekta duita norok sai mano. Ke borok khoros khai paikha already. Ke o gorib bongso no kunu mote kosto khai porinai rok. Borok tabuk bai khe refund khai. Abo tribal welfare department eto kotorma department. Bo khe abono bebosta khai maya. 8-9 lokho taka rangno khe bo abono mukhup khai ri maya. Omo se tei kotor kotor no mukhup khai rijak bwle. O bisoi no khe bo tang oboni bepar khe tang kaisa kok saya. Totho sai mannai, sinai, nuknai. Bo khe tangwi aboni bepar khe srai srai khe sai maya. Omono ani kok je ang mananiya montri no sana naio. O cherai rokni jibon no twiwi nwng khela ta khaidi. Mo rajnotik khela ya. Mo borok rwng kwrwng wngnani bagwi, swrwngnani bagwi borok onek kosto khaiwi buma buphani chaitokwi jotono borok porina phaio, swrwngnani bagwi phaio. Aboni bisingo chwng jodi tribal welfare department ni kisa sa chubawi mankha khai bono onek helpful wngo. Khe o kok se chwng sanani nai. Tei kaisa sir, amni to thanaio bo sajak je department o thangwi visit khamnai yagulo. Department yakardi, jodi se naikolna rwngya khe department yakardi, but tini saka minister yakardi. Tomung se minister bono yakarwi, tai kubuni tori tong nini uansukma naikoljak to. Tamo naikoljak? Taisa minister. Mane montri no jukko, taisa rinai bagwi ta. Bo sikang yakar gathu, rijadi gathu, abo mananiya mukhyamantri nainai. Chief minister bole chief bole montri ni bisingo jotoni okra montri okra. Bo decision khainai sabno nini ya sabo upojukto. A jaga nwng khoroksa wngwi kebo jodi ni prostab rikhe Na, abo to ang konai, abo to ulni bepar. Kintu tabuk je minister tongo, o minister o tabuk je bortomane minister, o minister ni bisingo onek upojukto tong bole. Yago ri ridi. Na sir, ta kaisa o jaga je scholarship ni bepar, o jaga doptor ni da bethor na ki montri ni bethor, tamo montri? Oro ani mokolo hinkhe khe oro doptor ni bethor kwrwi, oro director, secretary ni bethor kwrwi, oro montri ni bethor. Montri dik nirdeshona rikha kai o secretary, o director rok khainani baidho. Director miya ang ekjon MLA meeting o phaikha, ang o toitho tini tikhlai nakha, nwng montri tang tikhlai nai sai maya la. Nwng montri, o data no tang tikhlaiwi media ni bwskango sai maya. Ranjit Debbarma ekjon MLA, ekta committee ni meeting o member wngwi tikhlai nai mano hwnkhe kai nwng minister khai tangwi maya. Abo nini betho ya. Ha? Scholarship ni je montri ni betho mane bo jaga tong. Betho komono ta srai srai. Bo sothik data ri maya. Prosasonik bhabe bo special drive khaiwi oborokno bo wngkha khaima khamo. Special drive khaiwi o Aadhaar card invalid wng tongmani income ni oborokno bo wngkha khaima khamo. Bishes kore Aadhaar card invalid wng tongmani khaima khamo. SDM no pathogwi rw khaima khamo bo. Abo ta khailiya bole. Jehetu bo to BJP party ni wngwi, tabuk MLA wngmani yagulo minister wngkha. Hwnkhe o jaga to chief minister ni netritwe bo bo khoroksa minister. A jaga khe bongni khe ki berthota ni, mane yasi sujaknani jaga kwlaiya da je bongni party khe? Abo bong party ni bepar no tang saya. Ortho tabuk ang bektigoto babe bo minister, o doptor ni minister berthomani bagwi se ang sao. Baki to abo chief minister nainai. Obo to oko naiya. Omo to jeta bini doptor jeta bertho bo scholarship no koimiya. Tabuk romni taklai nobar watwi phaikha. A somoi kami amchaiya kwbangma nini chwngphreng, jeta current, pala rok bai kwlai baikha, kwbangma jaga nosto wngkha. Doptor ni montri chwngno phone khaio je mananiyo MLA nini elaka tamo tamo somosya wngkha. Bini doptor ni director rok, secretary rok phone khaio, "Sir, nini elaka o tamo tamo somosya wngkha, boro boro wngkha, bo elaka no bisi tabuk no current chwngphreng no chwng thepai rwna nangno." Swng le, bini doptor khe chwngno swngkha ba bini somosya twi bo kun dino chwngno MLA no nungkha. Tini se poito nungwi da swngkha bo, chwng thang ya kai, bini aro swngwi ya hingya kai, bo tini se poito sa sakha. Sobse dukhojonok, a dino wngkha tongo. Je bini Bhumika Ranjan Reang, MDC tongo. Bhumika Nanda. Bhumika Nanda Reang tongo. Ang bono swngkha, ani oroni forwarding o jara medical ni bagwi, chikitsa ni bagwi jara dorkhasto khainai, nwng khorok bwswk no rikha. Bo onek rikha hinwi sao, onek rikha khoroksa mung sadi. Ano list phunuk di, khoroksa phunuk maya. Khoroksa phunugwi maya. Ani Ramchandra Ghat ni kwbangma hamkrai ni samung ni bagwi ang bini aro chithi rijak, proposal rijak kwbangma. Tini se porjonto, tini se porjonto kaisa phano bo approve khai rohorya. Ba ano janok ya kuni aro omo khai khai. Tangwi small business ni bagwi apply khai rini bo nije sao. Kwbangma cherai rok ani local ni cherai bekar rok apply khaikha. Khoroksa borok maya, khoroksa borok mung phunuk din saka, bo phunuk maliya. Ayang ayang call khaikha, director no call khaikha, maliya ble. Tar mane sir, sudu scholarship simi bini betho ya, kwbangma jaga no bini betho. Abono bini betho, aboni bagwi sao, bo nini doptor je nwng tabuk samani khe omono bwlai. Khe ang ani aboni kok sao, nwng o doptor, nwng kaham khe naikol maya khe nwng yakarwi di, tei kaisa kaham khe naikol manai, bono ridi. Tini montri sabha kwbangma montri tongo. Bongni against o tini o kok sajak yawi nini khe tangwi sajak tongkha ba tini. Ar omo dirgo 6 mas jabot o problem. Nwng mono tang sutogwi maya. Tangwi sutogwi maya. Ar sobse taklai watwi nobar phaikha. Khoroksa minister doptor bini science and technology, bini doptor ni hoite borok no tini kwbangma jagao manwi bagwi mankha. Chamung rok bakha. Tini forest department ni madhyome chamung rok kwbangma hajar soto soto borok no bakha. Nwng tribal welfare department ni minister, Tiprasa ni montri, nwng tangwi bak maliya, khoroksa rok no tamo. Tangwi nwng bak maliya. Tei kaisa hwnkhe bo to prai no sa sao ADC o, ADC hapang no prai no rang kabang kabang rohorkha hinwi. Bini je kok mote. Hwnkhe ah jaga to nwng bo khoroksa ADC hapang ni party ni tamnai MLA saheb no. Hwnkhe ah jaga nini thani kunu information no tamo bwswk jora tei rang rohorjakha hinwi. Boni kun toitho kwrwi, bo kwbangma rohorkha hinwi sao. Bwswk kwbang rohorkha, hapung swk kotor da rohorkha. Na bwtwi kai rohorkha, na agi Hanuman o yago mura swkagwi tuma swk rohorkha, ang to saimaya bwle. Bo sao kwbangma rohorkha, bwswk rohorkha, nwng data toitho bikti sadi ta, ang bwswk koti rohorkha. Nwng sadi abo toitho bikti sadi ta, kun toitho kwrwi ang kwbangma rohorkha, bwswk rohorkha kwbang. Nwng bwswk kwbang rohorkha sadi. Abo to toitho kwrwi bwle. O scholarship rikha, rikha, tai kisa tong sio. Painani wngkha. Ka tini to nwng toitho bikti sadi, tini to ang nwng bwswk toitho romwi tisakha bwle. Nwng ADC je samung rohorkha, bwswk rohorkha. A samung thik bai bai da wngkha. A samung ki restricted tender bai da wng? Na offline no da wng? Na online no da abo tender wngkha? Nwng abo wngkha khobor da nakha? Khobor nai nai ta. Ka a samung implement da wngkha? Nwng abo bo naina nangani. A samung kaham da wngkha abo naidi. Je khainai himan jaga o, a jaga da thik thik jaga o, nwng me aro jaga da khaijakha. Abo bo nwng chethorwi naidi. Nwng na naikha. Naijaya bwle, khe ang sudu rang rohorkha, hingkhe to wngwlak bwle. Ha? Sir, tei kaisa swngmung tamo hingkhe scholarship, obo ki just gorib bwsa porinai rwng swrwngnai rokni simi da na chakri khainai rok bo tongo obo? Obo na gorib bwsa bai chakri gwnang bwsa rokni kaisa pherek tongo. O scholarship na joton bagwi? Bo borok apply khaiman, abo bini kaisa guideline tongo. Buskhe de? O guideline mote no abo apply khaijago. Ebong o guideline mote no scholarship bo manwi tongo. Guideline ni phataro kebono riya. Khe abo guideline no swijak tongo. Aro ang extra barti sanani tamo proyojon kwrwi. Guideline no sajak tongo. Sabo apply khaimanai, sabo maya. Sir, tei thaisa swngmung, tabuk present ADC hapangni je prosason je scenario nugwi, nini bobo hai kha chong tong tabuk? Abo ADC prosason no jodio nwng ah jagani member ya phano. Kwbangma ang tini bo ADC prosason no chithi rohoro. Ebong aboni copy bo bubagra no rohorkha. Bubagra no message khaikha, omo khainani nango hwnwi. Obo wngkha Ratanpur o 1 bosorni bo kwbang. Ani aroni 17 ta VC ni chairman borok so yako khaiwi TTAADC o Ratanpur o kaisa sub zonal khuloknani bagwi chithi rimani tini se poito aboni kono uttor maya. Ang Maharaj no saka bisoino, bo sao abono nainai, khainai hinwi, kintu 1.5 bosor wngkha. Tini teisa remind khai rikha, a copy rok bo agi je rimani receipt copy rok bo tini subui rohorkha, ri rohorwi tini bo chithi rohorjakha aro CM no, borom gwnang CM no rohorkha, CO no rikha, tarpore khe chini borom gwnang je chini bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, jehetu bo aroni advisor committee ni chairman, bono bo copy rikha, ebong bo nam naikha WhatsApp twi rohormani ang je photo rohormani naikha, bo sao thik tongo, omtwi kheno khaina nango rikha.